Let's go! Go! 2, tchac! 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 Ah, vous êtes bons! Tous ensemble! Déjà les pieds mouillés! Yeah! Oh, rock'n'roll! Ils sont juste derrière nous, mais ils sont loin quand même. Bravo aussi, hein. Ils étaient juste derrière. Juste... Ah, pas sûr, pas sûr. Rock'n'roll! Je fais du panorama.
Allez, bonjour. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, stop. Gardez vos forces. Toute l'énergie pour après. Vous avez déjà fait des 200 mètres? Des courses? Oui, mais il y a pas de C'est rapide, hein? C'est très rapide, hein? C'est quoi, 2 minutes? Oh non, non. Ah, 1 minute! 1 minute! Un minute. Varie. Ok. On vous remercie tous une nouvelle fois de participer encore pour cette séance. Attention. 5, 4, 3, 2, Vous êtes beaux. Vous êtes les meilleurs. Allez. Slowly. Tranquille. Slow sex. Youhou! Yeehaw! Junior un jour! One strike backward, please! Now! 7. Go! 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 1, 2, 3, 4, 5, 6. Allez! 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 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Allez! 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 1, 2, 3, 4, 5. C'est bon! C'est bien, vous les avez gagnés. Bravo! Ça, c'était très bien, hein? Chapeau! Bravo, Super! Super! Bravo! Oh, les poissons alors!
langue, c'était parfait. Il y en a deux qui tirent la langue. Another round close to that. Allez, hein. Thank you. The last race. The last one. The last one. It's the final countdown. Ouais. Allez. Allez, vous avez la rage. On y va. On va les manger ces petits Français. Hein? Yes, I case killing them. Make that rub like Dylan. I'm express seats until I have no license to the minimum. Say cinnamon, I mean pull up. So make your phone taste less than cinnamon. So you better ride around with it, make it. So you better maintain it until I'm out. I said it one day, I meant it. And I'm coming, so really better meant it. Takes some time to wait, present it. Every girl's friendship, I invent it. So you got me, said his girlfriend. Discovered that he's eating, she wants revenge. So she loves that summer out. I'll mention no, we go straight to sunset. Telling her someone's gotta tell her. Trying to take on me. Loves what I do. Found my song, she read me, came to see, said she been on the record. She said, that's what I did. That's what I did. That's where I fly to. That's what I said. I'm proud of all those years I lost living the rockstar cliche. So if your daddy calls me too, I'll tell him like that I've been doing. Bravo. Ouais. Soleil, tout. Yeah, come on. Ouais. Bravo. Super. Bravo. De rien. Woo!